Jo, može? Može. A, make-up. Nije nešto. Ali ne javno. Ajde. Rabar si ti neki kauboj. Rabar si ti neki kauboj kada... Pripazi dobro na voz koji dolazi u Permit City tačno u podne. On prevozi meni najdragocjenije stvari u životu, a to su moje 2 zlatne poluge i preljepe nečakinje. U stvari, moje zlatne poluge i 2 preljepe nečakinje. I to nisu koje kakve ženturače sponzoruše ili ti ga kurave sa koje kakvih farmi, znaš. Mene znaju kao bufalovaca. Prevozi stoku na zapad. Ne. Mene znaju kao bufalovaca. Okej. Pokušat ću da ne mrdam glavu, mada je meni to teško jer ja kad pričam ja bacam ruke, glavu, ovo, ono. Tako da, valjda će isvrsti ovo dobro. Kao čuli smo priču o njemu. Ne shvataš, ti zaista ne shvataš. Vješanje će im biti šala naspram onog što ću im ja skuhati. Ništa, najbolje bi bilo da odmah krenem. Džiha, džiha! Yeah. Idemo dalje, ajmo sad, krećemo ovo moje. O, moje dame. Ne. O, moje dame, šta je tako smešno? Recite na glas pa da se svi... O, moje dame, šta je tako smešno, mislim, recite na glas pa da se svi zabavimo. Idemo dalje. Možda se krećemo nekim krivim, možda se krećemo u krivom društvu, ali takve priče nisu došle do mene. A nisi ni prvi ni zadnji. Sin van! Ne mrdaj! Paša moj! Pa ti si bako i ja! Ne tražim pičke, ali same dođu prolaze. Možda bi trebao uložiti dio zlata kojeg ćemo sutra uzeti na... Stoku mi je ukrao poglavica Ošman Lulu. Šerife, zadovoljstvo mi je opet sarađivati sa vama. Poglavica je... Ošman Lulu... Okej. Ne valje. Rabar si ti neki kauboj. Nebo će da gori, zemlja će da se sruši. Nebo će da padne, zemlja će da gori, voda će da bude vatra. Majko mila. Nisu to neke 2 nedojebane fukse koje se karaju po salonima za flašu viske i zlatni zub, znaš? Ovo bi ti moglo biti veliki hit. Treba bi to objaviti. Moglo bi biti viral. Sutra tačno u podne ćemo biti milioneri. Pa možda bi trebao uložiti. Ti zaista ne shvataš da si upravo napravio najveću grešku... glavo. Ti ne shvataš da si upravo napravio najveću grešku u životu. Glava. Meni je ovo sve smiješno. Koja si faca. Nismo ti mi nikakav dodatak. Hej, nismo ti mi nikakav dodatak. Nisi ti to Nataša i Kristina Bekvalac, okej, shvatio si. Ma da, moje dame, volio bih znati vaše imena. Ja se nadam da je ovo, brate, okej. Da, vozi, čekaj. Jao, nisam snimio scenu 7, brate. Gledaj sad ovo, koji sam pan, bože. Na scenu 7, Dragana Maja, što? Ništa, sad se vraćam na scenu 7, izvini, brate, nisam vidio ovo. Hajde, vodi me! Sin to, Buffalo Aco, slušaj,
Buffalo, Buffalo, slušaj, uvodi me u Čenif, ako treba, baci me u govna, bilo gdje, samo vodi me od ove budale jeblete, krave da te jeble. A ne, na žižu od ošman Nebo će da gori, zemlja će da se trese. Ovo ono, poznam Lulamira. No kada ste već ovdje? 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 Može jedna... To je to. Ovo nije moje, ovo je moje. Evo će moje, čao, okej. Idemo dalje, šta idemo dalje? Evo ima, dobro, sve se. Okej, može, Okej, ovo je sve. Ali ne sve spičkati na drogu, alkohol i možda politiku. I na drogu, alkohol, žene i na drogu, žene, tekilu i na žene, politiku, drogu i možda alkohol. Tako da skulirajte se malo. Popite perse, 1, 2 ili tablu, uglavnom chill the fuck out. Michelle. Ovdje je užasno vruće, pred nama je duga vožnja. Mogao bi prestati malo glumiti Ovdje je užasno vruće, a pred nama je Ovdje je užasno vruće, pred Ajmo curke, šta ste se tu... Ajmo cure, šta ste se tu ukipile? Ajmo cure, šta ste se tu ukipile? Ulazite u kočiju. Žene, šta ću s vama? Ajmo. Znači, ajmo podeliti na ovo zlato nastroje. Čujem to zlato kako me zove, Alcile, uzmi me. Želim da me tiraš, budi uz mene zauvek. Napravi mi decu. Ovdje je užasno vruće, a pred nama je duga vožnja. Mogao bi prestati glumiti nekog glava. Gle, znači... Gle banditu, znači možda nisi shvatio, ali mi ne idemo nigde s tobom. Ko da štucam. Ispričajte me. Ako nema neke žestice, slušaj, molim te odvali me toljagom po glavi. Ako nema neke žestice, slušaj, molim te odvali me nekom toljagom po glavi. Super. Prvo, krave? Ti si dušao uzeti moje krave? Pa jesi li ti normalan? Je li znaš da naši preci kada umru postanu krave? Njehov duh pređe u krave. Fuckface. Krave? Moje krave? Pa jesi li ti normalan? Je li znaš da kad se moji preci umru, presele se u vječna lovišta, da njihov duh uđe u krave koje danas pasu travu i koje mi tu danas čuvamo. Ti si došao po moje krave? Scena 3, 1, 2, 3, loga upada na jak beat. Za kraj epizode loga je ovdje. Tile, opet me pratiš, jel? Šta ja radim ovdje? Dobro. To je to, brate. Aj, pozdrav, brate, pozdrav. Izravno je. Ravno mi je. Ej, ha, pa ne mogu na silu, kak ha jebate. Nađem gdje sam stala, tako išla. Cile, sada me već plašiš. Najbolji sam loger, la. Nije vloger, nije reper, nego loger. Loger. Pustimo sad krave. Svaka čast, taco. Šerifče. Svaka čast, taco. Ti si najbolji lovac na glave. Svaka čast, taco. Ti si najbolji lovac na glave.
šerif biti prezadovoljan. Repić je u zrak, ovo je Ti si pljačka. najbolji lovac na glave. Zadavit ću. Šerif će biti prezadovoljan. Daj, iskorist nešto od ovoga. Daj, nemoj mi prodavati... Idemo, ček. Sudbina! Daj, nemoj mi prodavati te fore. Moram prestati sad, Ogi. Fata me srklet. Ćao. Jej. Ok, da, znači kraj, ja? Super, da, bravo, lijepo, svaka ta, ok, ne, u redu, ok, znači tako, kraj, sad potrgat stol, pusti me, kad ti, nazad, jebeš ovo strane, idem ja kući, doviđenja. Kupit ću si zlatnu kravu. I onda će prodat. Onda će moje cijelo... Onda ću kupit more, vatrene vode. Onda ću cijele moje pleme napit. I onda ćemo isplesat novi totem na kojem će biti velika drvena krava. Krave. Ja volim krave. Hoćemo li sada zapaliti lulu mira? Hoćemo sada da zapalimo? Hoćeš sada da zapalimo? Ti i ja smo finito. Ne, I hvala vam na druženju i bye! Hoćemo sada zapaliti lulu mira? Da se malo počastimo? Miro Furlan? Jebala te Mira Furlan. Prihvatio se Mire Furlan ko pijan plota. Hoćemo sada zapaliti lulu mira? Ovo, a? Šerife, Pančo i ja smo se ponudili da ponesemo damama prtljag. Pa mi ne bi ni mrava zgazili. Da, tako je, Cile. Niti mrava ne bi zgazili. Mi smo jednostavno bili na krivom mjestu u krivo vrijeme. Idem ja polako, ko ih jebe? A kamo si ti krenuo? Mislite na mene? A ne, na Žižu odošman